Başarılı olduğu yerler var, yanlış olduğu yerler var. 10 milyon sığınmacıyı bize kilitledilerse Suriye politikası o ayrı bu ayrı. Suriye'de sizin gibi düşünmüyorum. Ben doğru buluyorum o politikayı. 10 milyonu bize kilitlediler doğru. İleride oraları biz yöneteceğiz. Şimdi konuşalım. Kısa bir ara veriyorum. Sadece 2,5 dakika sonra buradayız. Koçak mücevherleriyle tanışmanın tam zamanı. Eşsiz tasarımlar, kaçırılmayacak fiyatlarıyla sizleri bekliyor. Mücevher için size Koçak yeter. Koçak. Kuyruk. Dünyayı değiştiremeyeceğimizi düşünüyor olabiliriz. Ama o güce Kuyruk.